راكم دايرين ولا le QR code راكم دايرين؟ Le code voilà، le code barre، ممكن le QR code ثاني باش تطوروا شويه، خاطر دروك على المستوى العالمي le code barre il va disparaître dans 2 3 ans. Le code barre ما تزيدش تلقاه في الاسواق العالميه، donc il faut انسان يزيد يبدا يخمم من دروك، حتى لو كميات بسيطه، ولكن ينطلق في عملية هذه تاع le conditionnement et la traçabilité، c'est le QR code. تربحوا الوقت بزاف. بالنسبة لقضيه تاع هذو le conditionnement، il y a deux investisseurs تقربوا منا الحمد لله، قال لك ils sont en mesure باش يديروا هذو les bouteilles en verre. Bouteille plastique على بالك كان plastique il faut oublier، واحد الوقت كانوا يديروا، c'est déconseillé. Voilà، وباش نلحقوا المستوى تاع كل، يعني بالنسبة للترتيب العالمي الحمد لله vous avez des belles distinctions، معناتها النوعية تاع الانتاج تاعكم راه في اعلى مستوى. Il faut aller de l'avant. حنا maintenant واش نحوسوا non seulement la qualité، évidemment le taux d'acidité. انت vous êtes un prof، تعرفوا خير مني. Il faut travailler sur le taux d'acidité، également sur la pression à froid، هي الصح pour l'extra vierge، ومن بعد تكمل المسار تاعك.